pule. Lang solar lo, solar lo si. Connection pen hala arni suro te lang subo mati di. Alang machine berpo switch dolo, switch ber te la lang vangpo, pura hidi keklem pon la abang ke. Pura la main langkhar lo, pura ason hidi khuli nangpo, pura la. Lake solar system pulo. Solar system. Tubewell pusi pulo lake. Tubewell hai. Tubewell pulo. Ang la abang lift scheme pulo lake. Lift scheme mane la langroi along pen hai. Langroi pensi la abang la machine, mane kha ason kener bunai de mati di. Kono sir ta ke ho? Feedback. Kalang ma. To, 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 to. Signature lapen. To, to. La, pini. Camera mei port atum aphan, lasi kangthum karni atum lapen akethe akeding lindok athak atum ta kangthum karni angdeng alisi ilitum rong asar amei pensi kangthum dun. Ilitum rong asar amei. Kardom. Non abang ke finally nangle-et pen non, dak jirpo atum pen ke dak keton kelang atum sami dak dolo lasi. Tu, nang pen ke. Nang buat pen lagi tiga lasi. Kardom, kardom, aphan seme pini puthot vanglo, arjiding klui pen aphi nangtum aphan seme vlog akimi vanlo. Pini pute don atum di, netum kedamji labang ke Karbi Langmet Amei along, ate kebipon, Oksong alongsi biponlo, labang pali din pu puja lo jirpo atum pen. Kechengpon ke lake tarik 20 arni, pini an abang ke kejutsi arni lo mate tarik 23 anlo. Lasi kecheng arni abang netum aphan seme dunlongledetlo hedi. Por ke ajok hedi. Pini abang kejutsi arni netum seme dunpo, nangpaklangponpo puja lo lasi. A video abang le nangtum nang kecheng pen kejut, lapen kevang cheng nangpo channel subscribe iknon, ansi a video seme nangtum nangpaklangponpo. Lasi non kedamji lake netum seme jirpo atum pen lo lasi adim pader depin pen le pale lonang. Lasi kadokave ta hadak chedok nang dei ho. Okay, don atum, vangbom vangbom hedi non abang pulote Baithalangso bridge anlo, lasi nangtum sitame nangpaklang ponpon lailo yo. Baithalangso bridge lo, lasi nangtum thekpon nangpo dai yo, di non alom trending pik labang hedi. I love Baithalangso pu abang. Lasi nangpaklang ponpo. Yo, pu abang ke. Aroi lo, lailo yo, nangtum sitame thekpon nangpo, I love Baithalangso. Nangtum sitame thekpon nangpo West Karbi Anglong. Lasi non dambomlo lapu si. So don atum, finally nelitum sitame di nanglelo, lake. Nangle jo, nangki piningkan ingdeng thomkep aphi lammet amei. Hala pu gari nangkan sekam mai pi adi, lasi dak kebi pon adim labang ke Hornbill pathu aklam along lo, Oksong, Nijang Karbi Anglong. Non sar atum nangpo lasi sar atum aphan. Non abang ke finally nangle-et pen non dak pu atum pen ke dak keton kelang atum sitame dak dolo lasi. Pu, lang pen ke. Rong kanghong lo. Lasi non dak pini nangchetongdun do-an akhei atum sitame dak pini chepaklang lo. Do-an sitame non rong kanghong. Non labang ke lasi non abang kanghong lo. Alangtum sitame kaprek kaprek atum ta kaprek kaprek atum sitame do mate, kiba atum sitame do lapen non labang kanghong labang ke Oksong pathu aklam along so kevangji pini non CEM sir Tuliram Ronghang sitame vangpo, lasi non dak kanghong lo, si pu sar atum sitame kanghong. Si aphi an do lang yo, kaprek kaprek tribe atum sitame pini dak chetong do-an sitame kanghong atum sitame do. Bang hedi sar, CEM sar aphan sitame kanghong lo, lapen ke non kanghong sitame yo, ke ponong po. Kedo bang hedi. Lapu ta do nangpo ya. Do de lo ti. Ha? Kali. Lasi non bang. Di don atum di. Lapu abang ke, kiba tang, tum hom, tum lapu abang ke ya de. Langmepik pini lapu ta, kiba tribe atum lo labang ke. Dan lapu abang ke Garo lapu abang ke, Garo jutang asang tong. Pen pu dolang Boro jutang asang tong de labang ke. Tenang dolang ke bang atum itu. Pu abang ke lang ke lang. Nama jadi ke bang atum dolang ke. Kaprek kaprek tribe atum sitame di yo. Namaste, Sardar. Kiba jutang asang tong de yo. Abang ke Garo jutang asang tong de. Abang ke Boro jutang asang tong. Lasi, tangan dunbomlo itum sitame di. Tang pedi kanghongpo, sar atum aphan sitame. Aphrang pen sitame gari sitame nangpon pon, nangpon pon, tema, non kevangji lake, CEM sir sitame nangpon. Pensi vangpo, sar vang. Tiwa tribe atum dei labang ke. Changsong dei. Dak dais along do pulote. Laso anut ke Sonsing Bey. Non sitame media ahin pen Sonson Hilam sitame karju. Nangli pon tarsisi dolo, lasi non langpon lonang. Rukasen Rangsina Mirjeng Haimung apor mangku kangkrung kangrap ra Karbi Lammet pasai mira acho kangdir. Hoksong nang kekrong Hornbill ipangchokang kangni pon Lammet aser Honjeng asang neliphan Rukasen Serhongthom akimi Adam asar Karbi Lammet Amei, amei phu pu nang aporom aphan da neliphan chini nangkarju non pon, ke kangthum lut kangni pon neli pen Kolong Klokli Dunmai phu Karbi Langpi Ramsing Phangcho, para herai angka Dunmai phu Khogen Birik Ingti, Chitang Tanglo. Alanglitum aphan nangkarju nang neli choboche nelitum ning arong ahavar tiklo. Avlo. Bangso ese sarang abang ke nelitum Beng army kidit Karbi Lammet Amei nangmen keklem kataram ponji labangso ideology dosa kopiloma labangso nang kecheng pen ha sengri lasonsi aktivity nelitum pen nelitum aphan hirjume kopilo nelitum aho achethe nang ahut abang ta keklem ponji aphansi bor-i ponji labangso keklem along nelitum rat det hamphang Cholo parlo. Council asor lapen KCS kiraprap asong lapen lammet kachinghon arat atum akerap akacheto nelitum chohangponji, alanglitum nelitum along nangkecherapdun pen aphansi nelitum choningriponlo. Pharman bangphu, Pongnai dak Hornbill pathu aklam henlo, nelitum aro 100 sose do, longri amei 11 do, la kadokave chetongpet pen, mephun me-et pen kepachunponlong ke labangke dak amei, ameiphu Sar Prabhat Chandra Taro aphan choroponji, alangli nangkesik nangkedamji ajoine si nelitum kepachun along nangcherapdunlo, laso alongsi nelitum lo, labangke ning arongpik, nelitum kevangji arni la ningkan hini akehai aphan keklemponji aphan nelitum kemang do. Akar mesen alam. Abangke non ke nelitum apor pen nelitum kechengsi executive amei mesen akar laso nangji si nelitum pangdakji. Ili Karbi. Lapulo, ilitum ladak Rongkhang ahavar lapen Lumbajong ahavar, Nihang Longri lapen anparta Biswanath do lapen Kamrup do, Meghalaya do, Dima Hasao do, lahaihui do kave alam pangrumpet pen nelitum epak dictionary ketokji aphan labangso achethe ahut kabor-iponji aphan kachingvai mek do. Labang ladak abangke ilitum Karbi angbong abarim, lammet amei along abarim, bangphu lapen meiphu barim, kongchunbang barim, alanglitum akerap akacheto abangke cho-enponvek nangji. Alang akimi non nelitum kesengpon labangso amei, amei atum chingvai chingsai pensi klemponpo. La-ansi pini neliphan nangkedeng ahut pherangke atum nangkarju along neli lamthe ta ington-ikkoklo. Kardom. Sedon atum non langpon hedi, nelitum sitame humri puplo hedi dak lammet amei along sitame pini nangdun pen nangtum sitame nangpaklang ponpo, nelitum sitame humri po de, lasi dak kulat pen chenglok. TV ma thekponlong hedi, nangtum sitame nangpaklang ponpo, asap sap sitame bor-iponpo nangpaklangji aphan, lasi nanglangdun bomlo jo. Ingdeng 34 Karbi Lammet Amei along sitame nangdunlo, dak nangtum nangke he. Tum non lapu pen vanglo, nelitum nangthom vanglo di, lasi non abangke nalo kali po. Non abangke dak state along mat adim hedi, Hongjai along. Hongjai along si dampo. Lasi dampo mane langdun po, kon an athi ma kon. Langdun hedi. Lasi, bisi dampo. Lalo, lapen ke Lammet Amei along nangdun pini kosonlo, ning arong ma arong re? Ning aronglo, excited lo. Lapen ke nangdun de korte ingjir atum aphan sitame kopine kipuji alam dolang? Lalo neke apor sitom te arat ta nangdun asonte. An sesesi. An sesesi atum aji pen chenglo hedi. Langpon mongko ladak hedi. Lalo jo lamang. Lalo. Pu. Itum korte tom sitame than pachini kono lasi nangtum sitame non paklang ponpo dak hedi, kulat pen cheklong hedi, kopi pi ma dak nangpaklang ponpo nangtum sitame kaprek kaprek pini dak Karbi Lammet Amei ingdeng 34. Ibi pon labangke adim, labangke Phoksong Hornbill Sport mate pathu aklam lo. Lasi non nangtum sitame paklang ponpo, lasi lapu abang ne. Lammet Amei sitame kangthur pon adim lo, lapen nang amei sitame pon bomlo. Pu nelitum abang nangpaklangji lasi kevanglo. Lasi jo, nang di dak langmit pi. Lasi non abangke anerlo pon ma di. Nangtum sitame paklang anerlo lo. Mo anerlo te, lasi kelangmit di lapen pu. Thekpon longpo Karbi Lammet Amei hedi. Lamchong kulat lo, lapen dak nangtum sitame thekpon longpo. Lagi tadi. Lammet Amei along lamchong kulat lo. Ulang, ulang. Karbi Lothu akulat lo. Nangtum sitame thekpon longpo. On pen. Pi an ladak abangke. Paro. Nangtum sitame thekpon longpo. Avo, nangtum labang nang. Thok. Thom. Adam sa. Karbi Recho. Memang ma, memang kereng ma. Chidip lang lang. Labangke Assam Hill Industry Corporation. Jo, nangtum sitame thekpon. dance. Lapen dak kedo Lothui kulat lo. Ila nam pon-i pema. Hirju Phan. Phan lo. Chojun karkli. Jo. Chojun karkli lo kan kenangsot lo. Phan so kelang. Karbi Lammet Amei. Lapen dak konong ko nangtum sitame thek konong ko labang ke. Department of Handloom. Dak abang ke handloom lo jo. Lapen health camp dak abang ke. So, kelang kon di. Pen dak abang ke thelo Karbi Lammet. Langmepi jo. Wow. Langme me soli, goldfish. Hello. Hello, window. Borsing Angso. Hui ok thit tani. Ko hui ok lagi. Ke jing ko. Borok lo. Borok kali ti. Borok lo jo. Borok. Borok lo. Dom dom lo di. Department of Fish. Dak abang ke exhibition, exhibition dak abang ke. Ne mailo se longpon di sini, kardom. Choro lo, alang ni. Education Department lo, jo. Hati product kote, nane, kardom, Paklang ponpo, okay. Lapen yang longri klembang. Neli hijir amen ke, apiso kido. Oso ako, oso ako. Pini pen kene, nangphan nangchur tekang tanglo. Lapen ni, akaprek apinso riso maradong tum tanglo. Lasi nang oso ako, ning chipro-oi di, aphrang itum kachinghon ko-an do. Lapen, oso ako, nang ning chipro-oi oso ako. Non lapen mo kesa kitikan ta. Ili chechong telo, lapen ning chesik nangne. Oso ako, mo nang chechong nang, oso ako, nang ning-oi di, oso ako. Kardom. Lift irrigation wala moi. নমস্কাৰ। তহঁতে নেকি ইয়াত? কোন কোন আহিছা? এই যে, আমাৰ ষ্টাফ। এই তিনিজন? নাই, আৰু আছে। অথনি কিবা ইহঁতে আহিছে নহয়? এছো, এছো, এছো আছে। ক'ত? নাই, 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 নাই। কি লিখিব লাগে? La nang kapapu kelang me pen nang keturbom arjeti kaike pra nang pilip tong ke nang. Sir, অলপ বুজাই ক'ব নেকি এইটো solar tubewell scheme-টো? Solar tubewell. Mane lake tubewell pusi pulo, solar, solar pusi. Connection pu hala arni so, lang subo mati di. Alang machine berpo, switch dolo, switch ber tela lang vangpo, pura hidi keklem hala labang ke. Pura la main lang khau la, pura ason hidi khuli nangpo, pura. Lake solar system pulo. Solar system. Tubewell pusi pulo lake. Tubewell hai. Tubewell pulo. Ang labang lift scheme pulo lake. Lift scheme mane la langroi along pen ha. Langroi pensi labang la machine, mane kha ason canal bonai de mati di. Apa ada pensi, এইটো মাটি পানী গৈছে, canal. Machine pen bungpo, machine pen bungpo pura ason langkhar pura pura si pu. So pura hidi labang ke, langroi pensi bang inglong pen kangpo. Inglong pen dong along, inglong pen inglong po. Laso kangpo along, la nang ko pura aroi chengpet. Aroi kepet po, lake aroi pilo he. Lapu langkhar po, lapu langkhar po, lapu dak branch lo he. Pura lapu langkhar po pensi pu hidi, langkhar po, laso langkhar pensi hidi. Lapen ke labang ke? Labang ke kheti keklem labang ke. Kheti di? Han pine kheti lo labang ke. Han pine, bako pine ne, so kheti choklem mile he. Fishery lai. Oh, la. Lapen lo. Biren Hanse alangli. Bok bok mai hui lo. Mana sar take ho? Feedback. Kalang ma. Ta, ta, ta. Ta, ta. Ta. To, nang ta to. Good. Choro lo. To. Lang tekang bo. Labang ke nangtum sami thekpon longpo. Irrigation department lo. Lasi pu kaprek department along sitame langpon thulo nang, labang ke District Industry Commercial Center. Jo, nangtum sami dak thekpon longpo kaprek kaprek hedi. Tontum di, non abang ke asapso nangpaklang ponlo, lapen ke mo next a-vlog along nangtum thekpon angton department along sitame visit po, lapen nangphan sitame nangthan pon, pon nangparju pon mate nangpaklang ponpo, lasi non laso asapso a-vlog abang ke non dak si kangton lo, lasi alomso pe aphi kaprek a-vlog abang nangtum thekpon longpo, lasi kadokave ta de. Dome thakme.